Appíng Mising régam Nitu Pegu channel jépé kumríksudung. Odokké ngok silok video sém appíng skip mapé end pé kabilang. Odokké jodi video sém kala aipé médang mílo, appíng like, comment, share, odokké subscribe bilang. Odokké ngolu video sém deri bongka arombho labai. Supak ngo ngok ajondok ukum tayé topé gísadakbo, bí ukum so kegém bonaidak, odokké ukum no kapé kegém bonaidoji kapolai, odokké bí geibong silo cake bonai panédé, ukum so bí kegém bonaidak. Odokké supak bí kegém bonaiyébo. Sékaiké odokké birthday party pénam domílo, bíkkolo order ilayé. Bík dolu dé Jonai Ujoni Bijoypur dé, odokké bík aminé Barbina Tanyo. Sémpé bí kangkanopé bonaidak au ukumílo. Odokké supak sém akorém allíkdubo. Sém addung happy birthday émna addung. Ammi sidém order itak. Odokké supak adam tobo. Aru ektangko bí bonaidung, sémsin ammi order itak, odokké sidém kapé bonaiyeji kapolai. Odokké sémsin kangkano bonaidung. Talé so kangkanopé gulab appuné mojailadung. Odokké supak sémsin mongabu tobong. Odokké supak mongap tobo. Kangkanong kang mongap toném. So Odokké silok video sém ngo sokkolopé mépo dubong. Bye bye.